Muy buenas y bienvenidos. Hoy os traigo la colección completa y actualizada de todas las fragancias de Instituto Español. Una colección que nos ofrece un catálogo muy amplio de fragancias low cost de equivalencia, formada por 20 fragancias masculinas bajo el nombre de Poseidón, las cuales analizaré al detalle de forma express, más 35 fragancias femeninas bajo el nombre de Aire de Sevilla, de las cuales dejaré sus parecidos razonables. Un total de 55 fragancias con buena relación calidad-precio que nos llegan en formato de eau de toilette, 150 ml a un precio que va desde los 10 a los 12 euros, disponibles en pack o de venta individual. Son fragancias sencillas, algo lineales pero resultonas, que son ideales para oler bien en el día a día a un bajo precio. Una colección completísima de fragancias low cost de equivalencia de hombre y de mujer con una buena relación calidad-precio, en la línea de Saphir. Como siempre, te traigo una reseña rápida y directa explicando su aroma, sus parecidos, usos y rendimientos. Y sin más, dame un like si te gusta mi contenido y suscríbete para estar al día. Tras eso, comenzamos. Comenzamos con Poseidón, con sus fragancias más cálidas y densas orientadas a los días más fríos. La primera, Poseidón Chaos, un aroma elegante y seductor, marcado por un tono acaramelado dulce, de la familia ámbar amaderada, que destaca por notas de mandarina y lavanda en su salida, salvia y ámbar de corazón, en un fondo amaderado avainillado exquisito. Un aroma dulzón de toque floral acaramelado que al aire nos recordará a Scandal de Jean-Paul Gaultier. Un clonazo que nos ofrece buen rendimiento y una calidad alta, top de la marca Poseidón. La segunda, Poseidón Gold, un aroma seductor y llamativo, marcado por un tono chicloso muy agradable, de la familia especiada amaderada, que destaca por notas de mandarina y pomelo en su salida, rosa y canela en el corazón, en un fondo amaderado ambarado exquisito. Un aroma dulce cremoso, marcado por una rosa y unas maderas llamativas que al aire nos recordará a 1 Million. Más ligera pero similar, ofreciendo buen rendimiento y una calidad alta, otra top de la marca. La tercera, Poseidón Only Man, un aroma clásico y formal, marcado por un toque herbal ambarado exquisito, de la familia Fougère ambarada, que destaca por notas de limón y lavanda en su salida, romero, pimienta y canela en el corazón, en un fondo ámbar amaderado muy agradable. Un aroma clásico de toque Fougère que al aire nos podrá recordar a Solo de Loez, muy cercano, ofreciendo un rendimiento notable y buena relación calidad-precio. Gusta mucho. La cuarta, Poseidón Good, nos trae un aroma formal y elegante, marcada por un iris llamativo, de la familia floral ambarada, con notas de iris y violeta en la salida, ámbar y pachuli en el corazón, en un fondo acuerado ambarado muy llamativo. Un aroma elegante y formal que al aire nos recordará a Prada L'Homme Intense. Buena aproximación, ofreciendo buen rendimiento y una calidad óptima, otra destacada de la marca. La quinta, Poseidón Hombre, nos ofrece un aroma seductor y llamativo, marcado por una nota de cacao exquisita, de la familia oriental amaderada, que destaca por notas de bergamota y pimienta en la salida, cedro y salvia en el corazón, en un fondo ámbar amaderado, marcado por un cacao exquisito. Un aroma dulzón, algo empolvado, que al aire nos recordará muchísimo a Bad Boy de Carolina Herrera, ofreciendo un rendimiento aceptable y una buena relación calidad-precio. Un aroma muy agradable. La sexta, Poseidón Impulse, nos ofrece un aroma clásico y formal, marcado por un tono oscuro muy amaderado, de la familia aromática amaderada, que declara notas de bergamota y albahaca en la salida, tabaco, heno y salvia de corazón sobre un fondo amaderado muy agradable. Un aroma formal y elegante, algo personal, que al aire recuerda bastante a Dolce Gabbana Purón Intense, bastante similar, ofreciendo buen rendimiento y una calidad-precio alta. Buena alternativa low cost. De las más cálidas invernales pasamos a las más versátiles todoterrenos, indicadas sobre todo para entretiempo, comenzando con Poseidón Ocean Gold, un aroma dulce de toque juvenil, marcado por un tono frutal acaramelado, de la familia frutal ambarada, que destaca por notas de ciruela y pomelo en su salida, jazmín y cachemira en su corazón, sobre un fondo amaderado acaramelado muy dulce y cremoso. Un aroma dulzón algo seductor que al aire recuerda bastante a 1 Million Lucky, más sintética pero reconocible, ofreciendo buen rendimiento y una calidad-precio óptima, muy agradable.
La segunda, Poseidon Galaxy, un aroma seductor y llamativo, marcado por una lavanda exquisita, de la familia floral amaderada, que destaca por notas de lavanda y limón en su salida, manzana y notas terrosas en el corazón, sobre un fondo dulce y cremoso marcado por la vainilla, la lavanda y el vetiver. Un aroma dulzón muy agradable que al aire recuerda bastante a The Phantom de Paco Rabanne, ofreciendo un rendimiento notable y una calidad alta, otra destacada de la marca, muy top. La tercera, Poseidon Deep, un aroma seductor de toque juvenil, marcado por un tono dulce algo alicorado, de la familia especiada maderada, que declara notas de elemi, pomelo y ciprés en su salida, tabaco, coñac y cuero en su corazón, sobre un fondo ámbar amaderado muy seductor. Un aroma dulzón, algo atrevido, que al aire recuerda a Pure XS. Buena inspiración, que nos ofrece buen rendimiento y una calidad óptima, una joyita de carácter juvenil. La cuarta, Poseidon Root, un aroma clásico y versátil, de toque terroso marcado, de la familia cítrica maderada, que destaca por notas de naranja y pomelo en su salida, rosa y geranio en el corazón, sobre un fondo bastante terrosito y amaderado, marcado por las notas de vetiver y pachuli. Un aroma clásico, maduro y formal, que recuerda bastante a Terre d'Hermès, más simple pero reconocible, ofreciendo buen rendimiento y una calidad-precio alta, una joyita todoterreno. La quinta, Poseidon Intenso, un aroma fresco y elegante, de toque amaderado algo dulzón, de la familia ámbar amaderada, que destaca por notas de manzana, geranio y lavanda en la salida, salvia, canela y clavel en el corazón, sobre un fondo ámbar amaderado muy agradable. Un aroma limpio, versátil y agradable, que al aire recuerda a Bosborel Intense, muy cercano, ofreciendo un rendimiento óptimo unido a una buena relación calidad-precio, un aroma agradable que gusta a todos. La sexta, Poseidon Classic, un fougère muy agradable, de toque mentolado algo dulzón, de la familia aromática ambarada, que destaca por notas de menta y lavanda en la salida, canela y azahar en el corazón, sobre un fondo amaderado avainillado muy agradable y cremoso. Un aroma fresco de salida y cálido de secado, que al aire recuerda al emal, más fresco y simple pero reconocible, ofreciendo buen rendimiento y una calidad óptima, un aroma muy agradable y llamativo. La séptima, Poseidon The Black, nos ofrece un aroma elegante y seductor, de toque juvenil, marcado por un tono dulce algo oscurito, de la familia oriental amaderada, que destaca por notas de limón y naranja en su salida, canela, praliné y cardamomo en el corazón, sobre un fondo amaderado ambarado, que se nota algo oscuro y dulzón. Un aroma dulce algo cremoso y oscuro, que al aire recuerda a Black XS de Rabanne, ofreciendo buen rendimiento y una calidad óptima, un aroma muy seductor. La octava, Poseidon Man, un aroma peculiar que se ve elegante, marcada por el combo cuero-maderas, de la familia amaderada ambarada, que destaca por notas de anís, eneldo y jazmín en su salida, cuero y cachemira en el corazón, sobre un fondo jabonoso algo cremoso, marcado por el ámbar y las maderas. Un aroma peculiar, fresco de salida y cálido de secado, que al aire recuerda a Alien Man de Mugler, ofreciendo buen rendimiento y una calidad óptima, un aroma diferente algo retador. Y la novena, Poseidon Indómito, nos ofrece un aroma elegante y enigmático, marcado por un tono floral especiado muy elegante, de la familia aromática maderada, que destaca por notas de naranja y bergamota en su salida, lavanda, geranio y ozono en el corazón, para finalizar amaderada algo almizclada. Un aroma elegante cuya salida es algo tosca, pero que en su secado recuerda muchísimo a Savage de Dior, ofreciendo buen rendimiento y una buena relación calidad-precio, un top de la marca, muy interesante. Y de las fragancias de entretiempo nos vamos a las más frescas y veraniegas, comenzando con Poseidon Blue, un aroma fresco y limpio, de toque playero muy agradable, de la familia especiada maderada, que destaca por notas de mandarina y pomelo en su salida, nuez, geranio y jengibre de corazón, sobre un fondo muy limpio y jabonoso, marcado por el vetiver, pachuli y el incienso. Un aroma fresco, muy agradable, que al aire recuerda a Blue de Chanel. Algo diferente pero bastante reconocible, que nos ofrece un rendimiento aceptable y una buena relación calidad-precio, joyita de verano. La segunda, Poseidon Sport, nos ofrece un aroma fresco, versátil y liviano, de toque aromático algo dulzón, de la familia amaderada ambarada, que destaca por notas de pomelo y notas marinas en su salida, laurel y madera de cuadrac en su corazón, sobre un fondo ámbar amaderado marcado por el pachuli y el ámbar. Un aroma fresco y dulcito, que al aire recuerda a Invictus de Paco Rabanne, algo diferente pero muy reconocible, que nos ofrece un rendimiento aceptable y una calidad-precio óptima, una fragancia muy llamativa y versátil.
La tercera, Poseidon for Me, un aroma elegante y seductor, marcado por un toque floral exquisito de la familia floral amaderada, que destaca por notas de bergamota y limón en su salida, geranio, azahar y muguet en el corazón, sobre un fondo amaderado ligeramente dulce, marcado por el sándalo y el ámbar. Un aroma muy agradable, de toque floral, que recuerda bastante a Myself de Yves Saint Laurent, ofreciendo buen rendimiento y una calidad óptima, una fragancia muy agradable y llamativa. Y la cuarta, Poseidon Antártico, nos ofrece un aroma fresco, limpio, algo tropical, marcado por un acorde de coco muy llamativo de la familia aromática maderada, que destaca por notas de coco y limón en su salida, notas marinas y sal en su corazón, sobre un fondo limpio y cremoso marcado por el sándalo, el cedro y el ámbar. Un aroma tropical marino muy agradable y algo personal, que tiene trazas ligerísimas de levo y que puede recordar a Boss Borel Pacific, ofreciendo un rendimiento aceptable y una buena relación calidad-precio. Un aroma veraniego muy fresco y agradable. Y de Poseidon pasamos a las equivalencias y parecidos de Aire de Sevilla, comenzando con Aire de Sevilla Galaxy, un floral almizclado que recuerda a Fame de Rabanne; Paradise, un oriental floral que recuerda a Paradox de Prada; Queen, un frutal aromático que recuerda a Q de Dolce Gabbana; Le Sublime, un oriental avainillado que clona a la Belle de Jean-Paul Gaultier; Aire de Sevilla Love, un floral frutal que recuerda a Tous Love Me; Aire de Sevilla Star, un oriental frutal que recuerda a Angel Nova de Mugler; Aire de Sevilla Pink, un floral frutal que va por el camino de Fresh Pink de Moschino; Divine, un chipre floral que recuerda a la fragancia de Idol; Belle, un floral frutal que recuerda a la Bias Belle; Azul Fresh, un cítrico floral que recuerda a la Egg Blue de Dolce Gabbana; Si Quiero, un oriental frutal muy similar a Yesayam; Aire de Sevilla Rose, un floral almizclado que clona a Narciso Rodríguez Forger; Victoria, un oriental floral que recuerda a Olimpea de Rabanne; Aire de Sevilla Woman, un fuser oriental muy próximo a Libre de Yves Saint Laurent; Gardenia, un floral blanco muy cercano a Gucci Bloom; Oh My God, un chipre floral que recuerda a Scandal de Jean-Paul Gaultier; White Mass, un floral almizclado muy similar a White Mass Body Shop; Aire de Sevilla Peonía, un chipre floral que recuerda a The Panther de Cartier; Chic, un floral almizclado que recuerda a Guel Rochas; Azahar, un cítrico floral que recuerda a Azahar de Adolfo Domínguez; Aire de Sevilla Rosas, un floral muy cercano a Agua de Rosas de Adolfo Domínguez; Rosas Blancas, un floral almizclado que tiene trazas de Coco, Mademoiselle y Rosas Blancas de Adolfo Domínguez; Chica Bonita, un oriental floral que recuerda a Good Girl; Orquídea Negra, un floral unisex en la línea de Black Orchid de Tom Ford; Solo Tú, un oriental ambarado que recuerda a Only One de Dolce Gabbana; Aire de Sevilla Primavera, un floral exquisito en la línea de Pure Poison de Dior; Flor de Limón, un cítrico floral que recuerda a Scarlett Portofino de Dior; Gold Woman, un floral frutal en la línea de Lady Million; Aire de Sevilla Essenza, un floral frutal que recuerda a The Scent Woman; Aire de Sevilla Alegría, un floral almizclado que recuerda a Joy de Dior; Experience, un chipre floral en la línea de Euphoria de Calvin Klein; Divana, un oriental frutal que recuerda muchísimo a Divine de Jean-Paul Gaultier; Flow, un chipre floral que recuerda a Good Girl Brass; Aire de Sevilla L'Audace, un aromático frutal con trazas de Mist de Dior; y Scarlet Opal, un oriental avanillado que recuerda a Hypnotic Poison. Y con esto terminamos la reseña, dejándote a continuación dos vídeos similares que te serán de interés, animándote a compartir tu opinión con estas fragancias en los comentarios, dándome un like si te gusta mi contenido y suscribiéndote al canal para crecer juntos. También me puedes seguir en redes sociales. Muchas gracias y un saludo cordial de Perfumerías y Matices.